Abis prajurit-prajurit tu nyalibke Yesus, pemimpin-pemimpin Israel yang idak pecayo tu ngomong ke Pilatus. Uji dio wong, "Yesus, tukang ngotak itu, ngomongke amen Dio bakal bangkit dari kematian pas ari ketigo. Jadi, kuburannyo tu harus dijago nian, supayo mayatnyo dak diambek oleh murid-muridnyo. Terus abis tu, dio wong ngomong amen Dio la bangkit dari antaro wong mati." Uji Pilatus, "Gawaklah beberapo prajurit, terus jagolah nian-nian kuburan tu." Jadi pemimpin-pemimpin wong Israel tu nyegel batu besak yang nutupi kuburan tu. Terus dio wong ngongkon tentra-tentra bejago di sano untuk mastike dak katek yang pacak ngambek mayat Yesus. Sehari abis Yesus dikuburke, ari tu ialah ari Sabat, ari istirahat. Di ari tu, wong Israel dak diijinke pegi ke kuburan. Jadi pas subuh sehabis ari Sabat, beberapo betino pegi ke kuburan Yesus untuk narok lebih banyak rempah-rempah pengawet mayat di badan Yesus. Tibo-tibo, tejadilah gempa bumi yang besak nian. Malaikat Allah muncul dari langit, tejingok seterang petir. Dio gulingke batu yang nutupi pintu masuk ke kuburan tu, terus duduk di pucuknyo. Tentra-tentra yang nyago kuburan tu jadi ketakutan nian, terus nyampak ke tanah pecak wong mati. Pas betino-betino tu nyampe di kuburan, malaikat tu ngomong ke dio wong cak ini, "Dak usah takut. Yesus dak katek lagi di sini. Dio la bangkit dari antara wong mati, pecak yang la diomongkenyo. Jingoklah ke jero kuburan tu." Betino-betino tu noleh ke jero kuburan ke tempat mayat Yesus ditarok. Terus tenyato mayat Yesus dak katek lagi di situ. Terus malaikat tu ngomong ke betino-betino tu cak ini, "Njuk taukelah samo murid-murid amen Yesus la bangkit dari kematian, terus bakal ndului kamu ke Galilea." Betino-betino tu ketakutan nian, sekaligus penuh kesenengan. Dio wong belari untuk nyeritoke kabar bagus tu ke murid-murid. Pas betino-betino tu lagi di pejalanan untuk ngenjuk tauke ke murid-murid kabar baik tu, Yesus munculke diri ke dio wong. Terus dio wong nyembah Yesus. Uji Yesus, "Dak usah takut. Pegilah, terus njuk tauke ke murid-murid Aku, supayo pegi ke Galilea. Dio wong bakal nyingok Aku di sano."